Ang Radhamala ni bepar no kisa tuwan, bai Radhamala ni bepar no. Bai Radhamala jephuru Tipra Motha o tongkha. Actually, ang abo swkango bo sao, Tipra Motha puila, Tipra Motha khanani hwnwi chenglai phuru, Tipra Motha khanani hwnwi chenglai phuru, sara Tripura ni borok thumlaiwi Manikya Kuto borok kwrwi ekdom 47 jon borok tongo jottoi bubagrani logio aphuru sara Tripura ni borok. Hwnkhe a 47 jon ni bisingo bwrwi khoroktam tongo, only khoroktam. A khoroktam ni bisingo Radhamala Debbarma, Binamala Debbarma, tei Moriom Reang hwnwi tongo khoroksa. A khoroktam si bwrwi jottoni swkang tongmani. Abo hai khe dolno songchalai tubulaiwi Tipra Motha party wngya swkang, Tipra Motha NGO tongphuruni simi kwbangma borok rok aphuru tabuk je buma bodol hwnwi tongnai rok, je TWF tongnai rok, IPFT ni, tamo TWF da tamjani tongmani ba IPFT ni ta. IPFT o a buma bodolni a bwrwi rok kwbangma aro tongbaio. Phiyaba kiriya, lasiya khlaiwi bubagrani logio logi rinani bagwi puila yapri songcha phuru bwrwi jottoi khoroktam se do. Bwrwi jottoi khoroktam. Radhamala Debbarma, Binamala Debbarma, Moriom Reang. Tamo wngkha aboni yagulo Tipra Motha party khaina muchungya tongmani, jakma khlaikha neta rokni bagwino. Neta kwbangma neta happai laikha. Neta hapmani yagulo MDC chana muchung laikha, CM chana muchung kha, EM chana muchung kha, MLA chana muchung laikha, party khlai laikha, ao tongkha. Sub zonal chairman bo tongkha, srapsa jora. Phiyaba sub zonal chairman bo tam bagwi yakakha, sub zonal chairman tongtwtwi, borom manwi tongtwtwi, tangwile yakana muchungba. Hwnkhe norok aboni proman mankhana thanai koyek din swkang je borokno bahai khe satok naidi. Bahai khe satok. Satok tekto birman mankha hwnkha khe borok nongkhorwi ma thango. Jephuru nongkhorwi thangkha, Radhamala hamya, abo bukhukni basa tubnani moto ya do. Emon khe bukhuk hamya hamya salaio, emon khe comment hamya khlailaio. Ang nugui wanao. Ar je chwrairok comment khlaio, bai Radhamalani bwsa khoroktamni jagao je bwsa okra, bwsa kwchar, bwsa kusu, o comment hamya khlainairok nongni se se bini bwsarok okra wngbaiyano. Aboni bagwi kisa hus khe khlailaijadi. Bobo Tiprajwkno, bobo Tiprasano, bobo Tiprasano no hamjagwi tongo. Ang kha nangwi samani kok ya. Aboni yagulo tamo wngkha, thangkha. Thangmani yagulo asol kahini kebo bujiya. Ang to khwnawi tongo, call khelaima khwnawi tongo, nini bagwi ang tabuk MDC bai kutukjagwi tongkha, nini bagwi ang tabuk dolo hinjagwi tongkha, nini bagwi ang dolo sajagwi tongkha. Bini nok ganao, acha, joining program khainani hwnkhe tabuk kwbangma borokni no ang comment nugo. Bo join si khaiya hwnkhe tangwi a jagao party ni program o thangkha, ahai wngkha, irai wngkha, ao, abo bo kokno. Tangwi party ni program le ma thangba. Kintu party ni program o thangwi bo jodi no joining khainani hwnkha khe, tamo wngkha a jagao tongnai MDC rok, aro tongnai block president rok, ba aro tongnai district president rok, aro tongnai leader rok, borokni thani uansukmung kwrwi da? Tam bagwi nwng ama hai khe emotionally blackmail khaima hai se kwlai ule abo. Nwng te kaisa party ni borok rokno bubagra nwng bai malainani muchungjago, bubagra nono nihino, bubagra to chini jotoni bagwino bubagra, ang khwnawi tongo bole, bujiwi tongo bole. Bubagra to chini jotoni bagwino bubagra, phaidi oro kisa malai thangdi. Hwnkhe malai thangdi hin saka. Baksa sao tangwi ma thang, borok hotobombo wngwi thango do, nervous wngwi ma thango. Khoroksa bwrwi, randi bwrwi, bwsa khoroktam twi kosto khe choli tongnai borok rokno jodi target khlaiwi phaidi bubagra no malai thangdi. Bubagra bo jotoni no bubagra, a bubagra ani bo bubagra, jotoni no bubagra. Chwng jotono hamjago bubagra no. Tring phuru bo chini Monu o sub division level chwng khlai laimani jaga o bubagra phaio, chwng malai laio, kok salaio. Chini jotoni bubagra. Ang bagwi please Tipra Motha o tongnai leader rok bubagrani mungno aswk phalwi ta chalai sidi. Bubagrani mungno mang phalwi norok bubagrano use ta khlai laija sidi. Ang khulumu. Ang khulumu nong thani o kobogo. Je jaga o bubagrani mung phal laijak, je jaga o bubagrani angko poja bubagrano poja riwi rilaijak, abo chaya bole. Abo belai kheno chaya. Norok uansugwi nainai di. Tini ADC hapango thangkha hwnkhe chwng khwnao. Youth rok kwbangma jagani youth rok samung humung rok sanlai khe nini Ambassa wngthung, nini wngko nini Samunu wngthung, nini Kanchanpur wngthung, nini Demdum wngthung, nini Gondasorani wngthung, youth rok samung humung kisa chwngno ridi sakha hwnkhe bubagrani mung phal laijak. Abo central o tongnai, abo bubagra samani si, kintu bubagra sijajaya. Bubagrani mung ta phal laija sidi, please. Dolo tongtwtwi, Bubagrani logi tongtwtwi, Bubagrani mung ta phallaija sidi. Tini a jagao Bubagrano saka norok abo hai. Chini bai Radhamala bo stage o kaui thangkha. Bubagra to kahini siya, ang sio kaham khe. Abo ba Bubagrano lachi rimung si kwlaio bole norok. Bubagrano lachi rimani kwlaio, norok uansugui nai nai di. Bubagrano lachi rimani kwlaio. Bubagrani mungno use khlai laiwi. Swkangni ADC election o bo obo hai wngkha. Kwbangma bororokno Bubagrani mungno phalwi tini oro Bubagra phainai, norok phailai di hinwi ang sanani thangliya. Abo hai khe kwbangma borok blackmail khaikha. Jaga jagao chwng khnakha. ADC election campaign o kubuni bororok Bubagrani mung phallaiwi borokno kuthum rikha. Ta khlai laijadi amo hai. Tai baksa baksa bororok swnglai, jephuru bai Radhamala stage o kasaka, Bubagra bai kok salaikha, phaikha, bini chaliya abo stage o kaui mani, kintu nwng dol dol jodi no saka hwnkhe tabuk gosiya hwnkhe nwng tam khaina ba? Dol dol saui tabuk gosiya hwnkhe nwng tam khaina ba? Tam sana ba, kunu sana kwrwi. Kebono jodi no tatal proman khainani hinwi, ar sak sakno kebo jodi no ang kubui hinwi proman khainani bagwi aswk, ar tei kaisa naini de o jagao khali attiyo sojon tulaijak phu. Bini mama si tongo. Ang jephuru BJP join khaikha, aphuru bo haino iko bini yongni bwsajwk si tongo. Abono bo sai tongkha, abo ani mamani bwsla si. Mane blackmail khainani jora wngkha khe attiyo sojon no soton laio. Abo hai khe attiyo sojon soton laiwi dusmon ta khlai lai di. Ama chaya belai kheno ang a kokno no tini sanani manaio. Tini live, Facebook live ni bisingtwi ang o kokno no sanani manaio. Tini bai Radhamala jephuru a jagao stage o kakha, nongkhorma logi logi no bono jephuru media rok swngkha, bo srai srai no saka. O jaga Bubagra bai ano malainani bagwi saka, ang Bubagra bai malaikha. Emotionally touch tongo Bubagra bai jotono. Bubagrano hamjago. Bubagra bai malaikha. Bubagra bai malaimani logio no bo tolao phaikhe no saka je, "Ang Tipra Motha join khainani phaimaya bole. Ang to Bubagra bai malainani phaimani si." Hwnkhe abono tamo prochar khlai laikha. Abo hwnkha khe policy hwnkha khe obo hai tabuk je aro tongnai, je leadership o tongnai rok, norok bo saimanwi tongna je tini ang sanani no manai sinai, tini aro jogani je MDC, MDC no bomo hai khe election campaign khlaiwi tamo khe khai phaikha, norok bo jotesto kaham khe no saimano. Hor sal thuya chaya khaiwi ani logio aphuru kwbangma media rok bo tongo, kwbangma borok rok tongo, thuya chaya khaiwi chwng bono MDC swnamwi ri rikha. Phiyaba tamo khlaikha, je borok bono songchawi swnamwi ri rohogo, bini uklogo no bo nangkha. Tini jephuru bai Radhamala srai srai kok saka, Tipra Motha joining khaimani ya. Ang BJP party o no tongo. Acha, tei kaisa norok uansugwi nai di. Bai Radhamala jodi no BJP party ni Tipra Motha o joining khainani hwnkha khe amswk kwlai sakai da borok nahanai, kunu rule kwrwi da. A jagao je tongnai MDC tongo, block president tongo, borok swngnani nango, salainani nango, bwrwi bodolni central leader tongo, borok salainai bwle swkang na, nwng soi soi ni da phaisinai, phainani hinkhe swkangni simi no kok salainai, kok salaimani yagulo se srai srai khe thangnani ba thangya bwle na? Srai srai bwle, jekunu manwino srai srai khaidi, o jagao srai srai mungsa bo kwrwi. Jephuru tatal manjak kha, jephuru bai Radhamala srai srai kok saka, o ma aswk khe bukhuk hamya comment khlai laikha, aswk khe chaya khlai laikha. A jorao wngkha khe bai Radhamala tamo wngkha bongni rangchakni khum mala. Bai Radhamala jephuru borok bai malaikha, aphuru hwnkhe borokni rangchakni khum mala. Jephuru bai Radhamala srai srai kok sawi rikha, ang BJP party o tongo, ang Bubagrano hamjagwi si Bubagra bai malaimani hin jephuru saka, aphuru wngkha khe bai Radhamala soni khum mala wngwi thangkha. Borokni wngphuru wngkha khe rangchakni khum mala, ar srai srai kubui kok saphuru wngkha khe soni khum mala. Abo tamo tomung? Abo tamo tomung? Norok uansugwi naidi norok sak sakno.